u sah i katæ cha Shillong. Ong. Rose, tæ le. Yoo sar kawa dang tyrna thiah i phi. Nga da klam tæ ski kyo ni tæ bym chukat tæ ya nga. Mem yoo phi. U lut do i bor pisa ka khian ka khian yoh. Tæ tai wan tæ i bor re lut pisa la ka heh ka heh tæ sñiaw hun ka nong. Phi nong mi ban jap dang bi ya phi. Dang ka le ne jingmut jingpyrkhat phi ym pu em chi. Pa chini. Os tæ ri yoo ha phi wa stad ha phi, nga ra ong i phi ym chu inia wa nga ne, wa sñiawsih o, wa kat nga u khlieh yong ka yung le dang lut i phi wa nia. Chem to u ya nia pa sñiawthooh u ya phi. Em kam nong nga pa sñiawthooh u ya phi, le dem ngait ban phi ki tæ jingsñiawthooh yong nga. Tæ hap ngait ya yong phi nong. Tang nga pa sñiawthooh swa ya phi. Ong, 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 wot i tæ nga da chan hap sah Shillong. Tang ham ong ym bien phi ma. Da ong phi ym bien ai tæ nga da sñiawsih ya katæ. Pa chini ong i phi, ha. Da sah i sa sor, i phi u dai. Tangwa sor wan. Em kam sah yung wai. Ka yung wai wan katni 8, 9, 10 hajar. Katæ manda i jep wa mih na yung na sem le. Tæ hap su ya u kit u kari. Ha sor u chong chi bon ka jingeh u chem. Tæ phi wan da ka mon i tæ. Synde synde tæ kwah sah sor phi. Lem ko mo phi ma di por sah i katu jingjingjar. Kamwa ka mon e wa nga. Yow kru hi de ong ka mo phi jan. Hadooh wa um le daw duk thied dei thied. Um kor le teiñ teiñ ya u mih. Ymtoh teiñ teiñ man boon hi dang um kdang um dap dooh kat ka um kor e. Tæ le phi syndet syndet man phi kam tæ kwah phi diong ka tæ ngam sñiawthooh de o tang ka jik le. Nga le kwah hi o sah sa sor. Yow su phi o jingim sa sor, hynrei u le ka mon. Manda duk, manda duk, dang lah u sah chnong kyndong kamni. Se phi le ki khan le u em salon ki. Ym tip ki ka kata ka sih kata ka sang. Hap sah i kamni, khamtam i kata ka khon i. Khnang yow suk yow miat yow bha i kai. Tang ym em se ong ym bien ne, lada sñiaw ye phi du kata kata tæ bien ba se. Em pong ong ym bien ne. La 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 la. Le phi, Jenny, sñiaw nga ya he. Mami. Ile ym pu hun phi mo itu pan ma phi. He, ong o, khublei chiboon, u dang ma phi nga. Sñiaw kata suk sket mynsiem o, yoh biang um dang chruh phi ka u chu. Hanbia, i bor yong u Soitan, ym jop ki i bor yong u Blai. Kamtæ nong. Tæ chong di chong i parom i nong. Sñiaw kwah de to chong, lynga. Lynga? Kammon tæ lynga phi? Chong ong o. Lynga. Katu da khana ya ka kong Mai Rose bha yong i mitri le. Ski de ka kiaw ne. Ym tip de ka man da li thoh ba o ma, ym pu em ma. Tæ tæ lynga. Nga sñiaw cha katu tæ ym jooh kynmoo phi ka Rose, ym jooh bien phi. Wat la da toh kong Mai phi ka pli kong Rose le, ym jooh sñiaw u kwah phi ka yarap, bele phi kamtæ. Katni pynjynjar phi bha yong kiwi. Ka payu ka yong nga tæ, ka man da mo u pyrkhat bha yong ka. Sñiawthooh katæ da kylla skhet phi tæ wa kamtæ tæ. Lai biang nong, chem beit phi nong stæ wa sah ko. Chem i o tang jngai sang katu ka thaw ri, tip dang poi thaw mo. Tang tip ba hai tæ chnong ne. Tæ bym em chaniah ka phi bym ngait ka nong tæ wa klam phi. Tæ bas tæ bym em ngait ka le tæ tæ daw tæ. Kiu nang kai sap chi katu wiar tu khon ka tæ da ki 10 snem tæ. Jingskhet tæ toh u kyndit bynru ka nong li thoh li klam li ye u. Kitæ ki bari u le u i ki. Ha, nga nga yoh ka di bha ma trom tæ i be u se. Hynte yan de, dem poi pyrkhat ba di yong ki. Tæ ste phi ni nga nong. Tang ini sñiawthooh wa ngan ba ya u roi jait. Ha pyrthai ni nong suk i mynsiem ni. Em bait tæ jingduna, wym dap bait kitæ. Kamtæ hi nong du phi yoh luti phi. Yoh dap kitæ tip tip wong ka ba hadooh yap le ba daw sile berang hayang, tip tip ka. Kani ka rukom man baru kani ka rukom im, yow stia cha rukom. Jingskhet ta u im ba chi rta. Bai tymmen din ka tu yu tæ tymmen tæ yap. De. Tæ ste me yoh ka di ong tang nai tæ me di im bait wan le, hei wan non chong pyrthai ka u khian. Tæ, to em pong kata ka, em pong kata ka pyrthai, em pong, toh em pong tæ ka bneiñ, toh em bait tang ka pyrthai nong boi bneiñ boi dok. Tæ da heh hi ka nong katæ, da sñiam hi nong katæ. Sñiaw stia rukom parom yong katæ. Chisien pyrkhat tæ tip ka bneiñ yan ka man u sñiam ka de. Da bun hai bru yap. Ni, nadooh ki phaw snem. Ni de. Ym tip de ka ka bor yong Blai. Ym sñiawthooh de, ym em de u sñiawthooh ya ka bor yong Blai. Toi da u ong phi. Ym em u sñiawthooh lada ya pyrkhat itæ tæ. Da man beit. Ki ru kitæ kiwi arwi. Kiwi kmen kiwi rkhai nga wan u sñiawsih semen semen. Duni daw. I leh yong nga i jan. Ymtoh i leh yong nga i duni daw da u pa nga nang khian. Yow krum nga u da dang khian. Nga da sñiawthooh ha nga semen ba ya u bru u ksoh nud. Nga leh iwa hok bait wa toh bait tæ daw. Manda tim da dat ki bru nga tæ. Kthang skher ym sñiaw ye de u map ya ki. Ba ya nadooh dang khian ba ya. Ngam tuan ba ya man bru. Tip ka man pyrkhat katæ. Tip diaw. Tip toh hi mo ong katu ka men kha. Toh ka bei u pa mem kwah de ki nga pynlai doktor pynlai skur. Tangwa tip diaw. Pdiang da ka pisa ka yong ka men kha mo. Tip dang ye mo ka men kha u su kaliang. Yow pa tram. Tip sap di hoi tæ, wing khli hoi tæ. Che wan wi de ki u su, de ki phaw snem. Da katni he o, chikat tu pyndap u ya nga dong cha dong. Ki phone le de ki Apple iPhone bait, de ki lak bait. Kari le de ki Lamborghini bait. Tæ wan u ye kam tæ kna u ye ko. Tangwa lada lender u ma u pa tram. Wa ka bei. Tæ jan. Map de u Blai nga jan. Tang tip ya. Ba lada yoh u su kaliang ya ki ba dang map Blai nga le. Tang tip ya, dang ye mo su kaliang ya ki. Tip da jan poi ki mai. Tip kar wan chi ma poi ki. Kan ni tai nai tæ. Tang nai smat de ka ni ko flight. Kwah ka ka bei u pass kher u chem. Tang mum sñiaw ye de tu maya ka man le ai tæ. Sñiaw e tu do no do. Rian, ka man le na Rian. Kwah ki chem kata ka bei u pan re. I leh tu do no do nga mem chem u. I leh sñiaw e e u. Iwa sñiaw e mi kam tæ toh ni daw toh da yut hi mi ne. Da hun mi ne du dang khian u du i ki. Mem maya di mi ki. Jan le kam tæ. I leh na Rian e do no sanga. Ki bru wa bha ki bru wa mju le bakla nong. Ki kamni hi man ki, ki sien da chrai chrai chrai. Tang sien da bha le bha am yow batai. Toi jan wang ni. Sñiawthooh yow nga le bha ha to, to am. Chrai me u Blai nga wa e do no do. Kam tæ ya ka bei u pa tre yow nga. Tip de, tip kata ka bei u pa tre le to wan ki nong chai ni. Ka man sang kata ka le du sang ka di tæ ne. Boi me e do no mi kam tæ tæ. Boi ki le. Wa e do no ki mi li pa kam tæ ne. Tangwa chia yo mi ka. Chania mi ka ka bru. Boi kata ka bei u pa le bam bu tip hi ai ki pli le. Boi kata ka men wa kram bi ye ko. Lun mi ka chania. Tangwa pa si chrai mi nga. Yo yo wa maya mi ka katu ka men. Ni ba le maya mi ka tæ. Katu i tæ ngai mi tæ nong ka klam le. Nga sñiaw wo ye katu ka men ka chik bai wan ko nai. Hynrei. Amon ong o i mi tæ. In win peri. Lada man do no mi kam tæ le duwai Blai. Daw jam i u mi. Man jam mi tæ. Da suk i mi ka tæ. Man da suk mi tæ. Kam tæ da yim ki u map. To sa mano coffee wa nga tæ. Coffee dang khait myrto u, kha khait myrto o. Ani, da poi palat phi ka u lai ka chini bait. Ka man i wa tip phi. Tæ, hawa em i tæ machine tæ poi bait nong. Manda em machine nong, chiwan chiwan da poi bait, tang rim em manda machine nong. Chiwan chiwan da poi. Mi tæ tæ nga em sien sang u yoh jingsuk yoh. Yoh u majan biang ka u ju tæ le majan dai. A kong itæ tæ man pong katæ katæ pat hi. Chai ni wan se. To hi tæ wa ong phi bo. Tæ nga sñiaw ong ka Rose. Hi tu wa sa i mynswa le da wan phi tæ. Tip phi ni daw sa i chini. Oho, tip ong nga ba than tæ ka le na ste mano. Ong, tip che wan di sa wan kine. Dep tæ mut i lai thoh chor tæ ong i phi. Ong yong ra wan ka chini. Tæ i thoh ka chor ne. Tæ chi tæ charot um ne tæ tæ yo de phi. Ying phi ni. Ne ta chiliang yo tæ nong tæ lai yo. Chong leng tæ lai. Kaman u sa phi kam chini, kaman mem jingjar phi la wan. I la jingjar, lai chok chwa ka na ka jingpynchoi le. Na ka jingchon ka bru, na ka jingpynchoi ka bru ka tæ nong wa jingsuk i. Kam i da ni wat ha ka jingchon bai ka bru kam chok le ha ka jingpynchoi bai ka bru tæ. Sñiaw e ka. Tip, tip de ka tæ tang i klam i phi le. Da yong ka tæ em sien phi, yong ka tæ em jingsñiaw phi. Tæ kwah u kylli phi se, i le u wan hadooh chini pa thoh i phi tæ. Kwah u kylli phi tu wa khana ya ka kong ma Rose tæ. Da dep ong ka nong i phi. Da dep ong ko hynrei. Bo chini, i le phi nga sñiaw ong ki, kani da phær phi ni tæ. I le dang kwah phi mo wan pasi, ya ka longying longsem yong ki bru. Kong i lang phi nga kam tæ, phi mut pynjan mut wan pasi. He, i lang mut wan pasi. Pa chini, da dep khana kong ma Rose i phi tæ. Kwah ong i phi man i le sa balar tæ phi le. I le em khi ksar dem sien yong phi u lai thoh o. We mi tre. I bhai tæ ste ong le, ham tu wan pynchoi ne. Kong promise ha khmat u Blai. Mynta u pynchoi o. I wa skhiat hi u tram mynta u tu khon. U wa dei thied u tæ, u wa dei thied u na ki bru. U em dai u tæ. Re thied u le, i le yu u thied u khon yong i. Hawa u di yu chanam hi u. Ni, i le phi ym sñiawthooh phi ya klam. Phi ya phi ka u phi man phi de, ym sñiawthooh phi ya ka klam le to. Yong ym sñiawthooh phi tæ sa phi, tangwa sñiawbha. Khana nga hi wan khat tæ sa i that ka kong ma Rose. Kwah u le klam ka. Ni bha yu sar, da pynda sap bari. Yu sar ka ngait ko phim ngait. Yu sar manda klam ko kamtæ kamtæ na le. Phim ngait phi ka. Yu sar ka man le. Hap la bi ka hapoh yong phi. Chi lok nong. Mynta u lai du chynrang hapoh, lane mynta u lai du kynthai hapoh. To u lai ryngkat ryngkat. Itæ ru ong le, yu wa kat u lai ka Rose hapoh yong nga tæ kwah pha nong bo, u wan pynchoi. Yu krum pha bo u man kamni. A bo Kynrad. Sñiawbha bha, bichar ya pha ron hi, ham tu bichar bha yong ki wi. I le itæ, ari ri ka chini. Ni kong mai. Phai wa klam le u sar bo phi ki chakrong. A, i le, i le phi yong ka ni. Ni ka chini nga, sa i that o dang tar roi, kti ka tæ pha wan phri pha nga chai ne. I le dang phri, i le wa klam o kamtæ kamtæ kamtæ, i le ma ki. Hun ba ki mo, wa ski kyu na kamni. Yes ki. Ym boi ai, ym boi ai, ym boi ai kong mai, tip hi ani waroh le. U lai bha phi hapoh yong u kong mi ban jop. Tangwa nga ong i phi le lai bha hapoh yong u kong mi ban jop. Pynyoo em maya phi u khon phi. Le toh phi da ki bru sñiawbha. Phi lai katæ katæ wat le dem ya bai kri phi. Nga u e phi, u e klam i srup u ma tram. Yow le thoh phi khon yong phi yow hoi.